Katsu ise rünnata, mine peale, mis ära, ära seisa! Tubli! Opa! Tegi sinna suunas liigutus, aga ta ei... Kes see lõi?
peale ei lase. Jätta! Ander, mina! Lööte, lööte, lööte! Rau, rau, rau! Sander, hea löö. Thank you.
kes treener on? Robi, tõsta üles, tõsta üles. Ise teen turniiri. Yes, only great.